batuk tak kunjung sembuh. Nah, teman-teman bisa pijat di bagian area ini ya. Coba teman-teman lihat, ini bisa membantu untuk teman-teman yang punya keluhan batuk tak kunjung sembuh ya. Biasanya terjadi karena adanya kekakuan otot ya di bagian titik meridian paru ini. Nah, teman-teman bisa lakukan pemijatan menggunakan jempol. Bisa gunakan jempol seperti ini ya untuk memijat di area titik paru ini. Silakan teman-teman lihat ya, caranya cuman ditekan, putar seperti ini. Nah, ini silakan teman-teman lakukan selama 10 kali putaran. Seperti ini diputar-putar selama 10 kali. Oke, setelah 10 kali kemudian coba teman-teman lepaskan dulu ya. Kemudian geser ke arah samping. Nah, tekan, putar supaya terurai sumbatan-sumbatannya. Gitu ya, dan darah juga lancar. Nah, ini ditekan putar seperti ini. Kalau teman-teman merasakan batuk, biasanya di sini sangat sakit. Nah, ini geser lagi ke arah sini. Jadi silakan ini dilakukan selama kurang lebih sekitar 5 menit ya, secara rutin. Ini dilakukan bagian tangan kanan dan tangan kiri juga. Seperti itu ya.